So we ended with a kiss at episode 2. It was a surprise and it wasn't. We know with Kawi that he keeps going back to the past and changing things. And that's what happens when you go back to the future. You have effects of what's going to happen. So the effect is, obviously, Pisang is attracted to him. But we don't know if it is something new or this was something that he had a long time ago. We don't even know if they had something at one point, at least yet. Obviously, we know it's going to be at the BL. But I am really enjoying the episodes so far. I like how things change when he goes back into the future. I like the way it's done. I think the action's done really well. Plus with Pisang, those little moments they show right at the end where you can see he likes Kawi and he always has and has feelings for him. So that's the whole thing. And then what happens to Pear? I'm curious about that and how she's going to feel about the situations throughout the episodes, because obviously she likes Pisang, but does that change? And does her feelings change for Kawi? Is there a point when he gets to the future and he's married to her, but in the end he's fallen for Pisang and he doesn't want that life anymore? Don't forget to like, comment, subscribe, and share. And of course, if you want full or early reactions to this or other things that I have on my Patreon, I will leave a link in the description box below. These are really beautiful shots, by the way. ทำไมเราไม่ค่อยเจอกวิเลยอ่ะเรามีงานพิเศษต้องไปทำทุกวันเลยอ่ะแต่ก็กะว่าจะทำงานให้น้อยลงแล้วล่ะเราอยากเอาเวลาไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆอ่ะงั้นก็ดีเลยเพราะว่าเราอยากสนิทกับกวิให้มากกว่านี้ That's a nice thing to say, but I can't tell if she's meaning it in just a friend way, because he's clearly going to take it a different way. The way he's looking at him. โอเคขอบคุณค่ะยังต้องตักคืนนะได้แล้วช่วงนี้ต้องไปทำกิจกรรมอะไรที่มออีก Yeah, that's not a friendship smile. That's a smile when you like someone. เราจะไม่เดือหรอ Why did these subtitles look almost ได้ transparent? ครับกินผลไม้เยอะๆนะกวิได้เลย Because obviously he helps his friend, and when you start to like someone, you realize, actually, I'm not in the picture anymore. That's really sad. Is he saying I had to go home? กลับก่อนนะเรื่องค่าอาหารกูจัดการให้แล้วไม่ต้องจ่าย I mean, at least he paid for the meal. Thank มึ you. งจะไม่กลับมาจริงๆเหรอวะ Don't think he can face watching these two get on and a possible romance develop between them. อ๋อพอดีปีแสงมันไลน์มาบอกอะว่ามันมีธุระต้องรีบกลับก่อนมันให้เราสองคนกินกันต่อเลย Ouch for Pear. Yeah, she's hurt. Yeah. โหสั่งอาหารมาเยอะมากเลยอ่ะกินกันไม่หมดแน่เลยเราสองคนงั้นเดี๋ยว Again, เราชวนเพื่อนมาดี yeah, กว่า she came for Pisang. ฮัลโหลขวัญทำอะไรอยู่อ่ะมากินข้าวด้วยกันหน่อย This makes sense why she would do that. ร้านเดิมเลยมึงเดี๋ยวขวัญ I get it. Yeah, she didn't come here for Kawi. Like, she doesn't have those feelings for him. At least not now. ไหนว่าคืนนี้มึงมีเดทกับแพรไม่ใช่เหรอวะทำไมมาลงเอยกับพวกกูเนี่ย Oh, you again. กูไม่ได้เป็นอะไรกับแพรมึงเลิกพูดจาแบบนี้เถอะกูไม่อยากให้คนอื่นเข้าใจผิดพวกมึงด้วยงั้นกูขอได้ปะ He's one of those type of กู people. แม่งแอบเล็งแพรมานาน Why would she want you? You're กู creepy. ทับลายมึงวะ He genuinely reminds me of creepy, lecherous guys. มึงแน่ใจว่ามึงไม่เอาอะหรือมึงเอาแล้วแต่มึงไม่ชอบวะ Yeah, he really needs a punch. มึงเลิกพูดจาแบบนี้กับแพรกูนี่ เป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย You need a... why is no one punching him? The way he's speaking about women. I was expecting more though. That was kind of weak. I was expecting a bit more of a fight. กลับยังไงหรอให้พวกเราไปส่งไหม อ๋อไม่เป็นไรเลยเราว่า
รถน่าจะเต็มแล้วมั้งหอเราอยู่ใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวเราว่าเราจะเดินกลับ Be careful walking, though. งั้นไว้เดี๋ยววันหลังค่อยนัดกินข้าวกันใหม่เนาะ Okay. Would it just be you two? บ๊ายบาย บาย ไงแฮวอะดี อุตส่าห์ดีใจว่าจะได้มาเดทกับปีแสง I'm glad we get to see this นั่นดิ moment. เป็นงี้ได้ไงไม่รู้อ่ะ There we go. At least we're seeing how she really feels. I'd rather see that and let it know to the audience that she's there's just nothing there for her. Or at least and I respect that. It makes her more human because we've seen this such sweet side to her. There we saw someone disappointed. ว่าจะโทรหามึงอยู่พอดีเลยมึงอยู่ไหนเนี่ยกูแยกกับแพรแล้วหิวปะ Oh, is he gonna say thank you? Notice how it's just these two spending time together now. Oh, is he hungry because he had such a small meal? ไม่ใช่เหรอ โอ้ก็เพิ่งข้าวกับแพรมาใครจะกล้ากินเยอะวะ Yeah, okay, I was right. Yeah. มึงจะคีบลุกเพื่อมึงจะกลัวอะไรวะ I love how he's so much more himself around มึง Pisa. ไม่เห็นจะต้องฝืนตัวเองเลยเวลาอยู่กับคนอื่นอะถ้ามึงให้คนอื่นเขาเห็นตัวตนจริงของมึง They'd like you. Like he เขา does. น่าจะชอบมึง There's confession number 1. มึงมีทางอ่ะมึงหลอกกูละใครไม่งอนชอบคนแบบตะกะตะกามแบบดักห่างกูอ่ะ People who talk with their mouth full of food. I can't do it. I can't. Oh. Is he gonna put it in his mouth? I don't want to see every bit of the content of food. Also, I just realized he fed him, I think. Time to go back to the future, if you're ready for that. Because you do get kissed. Peace on. Okay, she's doing the friend request then. I mean, they did just hang out. She finally got to know him ต a อนนี้ little ได้เป็น bit. เพื่อนแล้วก็ดีวะ Also, they may become really good friends in the future. Maybe not. ลองกลับไปดูหน่อยแล้วกัน Also curious, by the way, because they kissed in the last episode. But there was no reaction from it. We went into this moment. So I guess we're going to go back to the kiss. Okay, yep. Back to the same scenario. Make your bed, boy. ถึงเราจะย้อนเวลาไปแก้ไขอดีตได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะแก้ไขได้ทุกเรื่อง Oh, he's dad. โดยเฉพาะ แก้ไขคนอื่น Because his dad wasn't there in graduation. แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนจากเดิมเลยนี่หว่า Oh, it changes in a sec. So a big part of me really just wants his dad to be okay. Just because it's a parent, but also personal reasons, but I don't know. I feel like keeping the dad dead might be even more realistic. It is this moment. ปีแส Okay. ง มึงมาทำอะไรที่นี่วะ ทำไมไม่อยู่งานแต่งอะ He is drunk. Yeah, he smelled. Hey. What? You could tell he มึงเมา smelled. ปะเนี่ย Yeah, he's just figuring out. มึงเป็นบ้าอะไรของมึงเนี่ย He's about to มึง kiss เมาก่อนเข้า you. พิธีแล้วมึงจะทำพิธีได้ไง กูไม่ทำกูแต่งกับแพรไม่ได้ Okay. อะไรวะ We know. กูชอบคนอื่นอยู่ ชอบ You. ใคร
Did they change that opening part there? 'Cause it seemed like the speech was different. มึงบ้าเลยเนี่ย He's ขอโทษ กูแค่ how long has he kept that hidden? His feelings for him. 10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย 10 years. กูว่าเหรอวะแสง เดี๋ยวทำไมมึงทำอย่างนี้วะ กูชอบมึงแต่งงานกับแพรไม่ได้เว้ย กูชอบมึง Ouch. กูขอโทษ กูขอโทษ The fact that he says sorry, there's things that Kawi does that he doesn't realize that he only does them for Pisan. For 10 years. Okay, he said for the past 10 years. นี่กูไปทำอะไรกับอดีตมาวะเนี่ย That's what you get for changing the past. Yeah, this doesn't look good. Oh. He's not with him. That's honest. Why are they all of a sudden accusing him? That's so weird to me that the first thing they do is accuse him just because they're friends. If he said, I'm not there with you, I'm not there, like, they're not together in this moment. เฮ้ย Chris is a good comedy actor. He does know how to do comedic moments. Oh, wait, the man's gonna sit back down? Same bench, right? เป็นไง ลูกแก้วที่ซ่อมให้ ช่วยอะไร Yeah. ได้บ้างไหม It's done something right. เพราะลุงคนเดียวเลยอ่ะ ที่ทำให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้อะลูกแก้วที่ลุงซ่อมให้มันย้อนเวลาได้ It's not because of him. He helped fix it. You changed it. เอาก็ตอนนั้นก็บอกเอง ว่าอยากจะแก้ไขชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้น Yes, you did. แก้ไขอะไรกันเหรอลุง The way he's dressed right now, Kawi, reminds me of Forrest Gump for some reason. แต่ว่าตอนนี้ชีวิตผมมันวุ่นวายไปหมดแล้วอ่ะ ลุงช่วยทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมหน่อยดิ Don't think it works like that. ตอนนั้นก็บอกว่าไม่พอใจชีวิตของตัวเอง Unless you want your life to go back to how it ตอนนี้อยากกลับไปเหมือนเดิม was. อีกแล้วโอ้โหลุง ตอนนี้มันแย่กว่าเดิมอีกอะ Is it though? Because you have friends. Or friend. เคยคิดบ้างไหมถ้าคนอื่นเขามีโอกาสแบบนี้เนี่ยนะป่านนี้ชีวิตเขาดีไปถึงไหนต่อไหนแล้ว รู้ไหม ตัวเอง He is very lucky to have a chance like this. แบบนี้ It just depends on what you ทำไมไม่ใช้มันให้เกิดประ change. โยชน์ โอ้โหลุง ลูกแก้วเนี่ยมันทำได้แค่ย้อนเวลา Mhm. แต่การจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขชีวิตตัวเองให้มันดี Take มันต้องลงมือ action ทำเอง อะไรที่ผิดก็ต้องแก้ไข อยากได้ผลลัพธ์ที่ถูกก็ต้องทำสิ่งที่ถูก Yep. แล้วเราอะเราได้ It's true. ทำอะไรไปบ้างหรือยังเนี่ย No. ก็ทำไปแล้วอ่ะ Technically, ผิดอยู่ดีอ่ะ certain things he took actions on, but other things he didn't. ถ้ารู้ว่าเป็นคนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆแบบนี้นะ ไม่เสียเวลาซ่อมลูกแก้วให้ตั้งแต่แรกหรอก He's so annoyed by him. หมายความว่าผมยังสามารถแก้ไขให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เหรอครับลุง Yes. หรือจะแก้ไขให้มันดี Yeah, it ขึ้ will น make it better. That's the whole point. ก็แล้วแต่นะ คิดเอาเองก็แล้วกัน ว่าอะไรมันดีที่สุด Mm-hmm. He does the introverted body movements, like how an introverted person shuffles and moves pretty well. Oh, there's the dad. There's all these little hints with the dad in pictures and the references, and it feels really sad at moments. Probably in the bathroom. Oh. Yeah. Supposed to be เพราะมึง her คนเดียว wedding. เลยปีแสง So he wasn't in the bathroom, I was wrong.
Let's see what action he takes this episode. อำนาจของลูกแก้วเนี่ยไม่ได้มีอยู่ตลอดไปนะ Ah, มันก็เหมือนกับโอกาสของคนเรานั่นแหละ มันมี unlimited. อยู่จำกัด เพราะฉะนั้นต่อไปจะใช้มันทำอะไรเนี่ย วางแผนให้ดีก็แล้วกัน Okay. Oh. So how many chances does he get to turn it? So, like, what is the limitation? เราจะแก้ไขทุกอย่างให้มันดีขึ้นเอง Let's see you make a mess. Oh, nice. Deblurring. Like when it goes up like that. Okay. เราทำพังได้ เราก็ต้องแก้ได้ Mhm. ย้อนเวลากลับมารอบนี้ จะทำอะไรต้องคิดเยอะ Oh, is he gonna try and ignore Pisang? That means you go back to having no friends. ๆถ้าเราหมุนลูกแก้วในอนาคต เราจะย้อนกลับมาในอดีต Yeah. และถ้าเราหมุนลูกแก้วในอดีต We'll take you back to the เราจะ future. ข้ามไปอนาคต จุดเชื่อมก็คือ Is you. You're technically the connecting point. Is the over dramatic movements of his head, like every time he has to come back ให้เราหมุน into ลูกแก้ว image? ในไทม์ไลน์นั้นๆ โอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ Yeah, I was gonna say he has no idea. He's so sulky. Yeah, because in this timeline, they're just friends. ถ้าไม่รับสายมันบุกมาชัวร์เลยอ่ะ So pick up then. ฮัลโหล ตื่นยัง มีอะไรครับเช้าไม่ใช่เหรอ กูโทรปลุก Of course, you would give him a morning ทำไม call. เราเป็นอะไรกันไง เอ้าก็เป็นเพื่อนมึงไง หรือมึงจะคิดว่ากูเป็นผัวมึงก็ได้นะเว้ย หัวพ่องเนี่ย Oh, อ่ะโวยวายเขินนี่ก็ดีสรุปเป็นไงมึงจะเข้าข้าวเช้าเปล่า ไม่ ขี้เกียจ why are you being so rude? นี่กูเพิ่งวิ่งเสร็จพอดีอ่ะ เดี๋ยวไปงีบห้องมึงแป๊บนึงได้ปะ ไม่ได้มึงจะมานอนนี่ทำไมเรา มึงก็ไปนอนที่ของมึงดิ เอ้า Isn't your place ก็ห้อง closer? มึงอยู่ใกล้มหาลัยอ่ะ ขอไปงีบแป๊บเดียวเดี๋ยวบ่ายค่อยออกมาเรียนพร้อมมึงก็ได้ กูมีของจะให้มึงด้วยนะเว้ย Oh, is it the stuffed Mine. toy? กูเพิ่งรู้ตัวว่ากูมีธุระด่วนแค่นี้นะ Yeah, he thinks being like this is gonna change it. It's not. อะไรวะ I knew it. He went back and won it for him. Ah. It's things like this. Someone who does something like this for you, they really care for you. There we go. When he gets it. I just the thing that I find more fascinating is that there was only one in there, because you can see more than one lying about, but there was only one on the ground. I was like, okay. ภารกิจในครั้งนี้ 1. จีบแพรไหม 2. โน้มน้าวให้พ่อเปิดใจเรื่องการรัก Yeah, ษา go to your dad. Your dad. 3. Your dad. เอา Your แม็กกลับ dad. มาเป็นเพื่อนให้ได้ And yeah, I want to know about 4. Max. รักษาระยะห่างกับปีแสง I really want to know what happened between him and Max. Oh, that's Max. It's like, who is this person doing ขอบคุณนะครับ coffee? The way he smells, he's so adorable. ที่นี่รับเฉพาะลูกค้าครับ ถ้ามึงไม่สั่งอ่ะ มึงก็ออกไป เฮ้ย Who says he? Yeah, who says he's not ordering?
Oh, never mind. คือกูมีแค่45 บาท Hmm? กูสั่งอะไรกินได้บ้างวะ So he does have money. น้ำลายมึงไง ในปากมึงอ่ะกลืนลงไปดิ จะได้ไม่ต้องพูด Dude, what is going on? นะมึงจะคุยกับกูหน่อยไม่ได้เลยเหรอวะ กูไม่มีเวลามาสนใจเรื่องไร้สาระของมึงหรอกนะ Huh? Huh? What? What? Yeah. ไร้สาระเชี่ยอะไรวะ พ่อกูป่วย กูอยากจะสารภาพรักกับคนที่กูชอบ เขาก็ไม่ชอบกูอ่ะ He could like you back. แล้ว You อีกเสือก never เป็นค know. นที่กูไม่ชอบมาสารภาพรักกับกูอีกอ่ะ แม็ก กูขอโทษ ก่อนหน้า Ah, นี้กูทำตัวไม่ดีอ่ะ but what did you do? แต่กูไม่รู้กูจะไปปรึกษาใครแล้วจริงๆอ่ะ Like, what did he do that was so bad that you're not ช่วงบ่ายลู friends กค้ามันน้อย anymore? อ่ะ มึงค่อยมาใหม่ตอนนั้นก็แล้วกัน จริงนะ He's got such a bright Okay. smile. Look at it. กูไปตอนนี้เลย ไปละ They're just perfect. Peace time? ฮัลโหลครับ กวิ Oh, it's her. เราเอง Hi, bro. แพ้ อาจารย์เห็นว่ามีคนเข้าน้อยเลยจะให้ทำควิสอะอีก Oh. นาทีอาจารย์จะรอห้องแล้วนะ Get there now. นี่ That's really nice that she แพ้ contacted him, โทร by บ the อก way. เราด้วยเหรอ อะไรนะ อ๋อเปล่าแพ้ ขอบคุณมากนะที่โทรมาเตือนอ่ะ That is actually really nice for her to do โอ that. เค เดี๋ยวเรารีบไปตอนนี้เลย So we know Per and Pisang have his number. วรรณกรรมยุคหลังสมัยใหม่มีความคล้ายคลึงกับวรรณกรรม Postmodern modern literature. เรื่องของ Okay. พิเศษระดับความสูงต่ำของศิลปะแต่ถึงจะคล้ายคลึงกันยังไงนะคะ ก็ยังมีความต่างกันอยู่ค่ะ ตกลงเราควรทำไงวะ I'm so more interested in what she's described just because I've studied around this. เฮ้ยหาตัวไหนวะ บอกจะไม่เข้าคาบเช้า Well, I mean, a pop quiz. If it goes towards the final grade, you don't want to miss Go. that. แพ้โทรตามกูอ่ะ แล้วมึงอ่ะ ไหนบอกจะไปหาที่นอนไง แพรก็ตามกูเหมือนกัน Because she's being nice. จะเข้าก็เข้ามา เดี๋ยวจะปิดห้องควิสแล้วนะ Could you walk in, please? You're disrupting the class. How rude. กวิเป็นไรทำไมไปนั่งคนเดียวอะ He's being stroppy. นักศึกษา โอ้ จับคู่กัน 2 คนนะคะทำโจทย์บนกระดาน ใครเสร็จแล้วก็ส่งได้เลย Oh, he's once again going to be by himself, yeah. And there's only one person he can pair up with, right? There we go. แพรคู่ขวัญ มึงก็ต้องคู่กูแล้วแหละ Yeah. ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวอะไรเร็ว You have to ตั้ง pair 10 up. นาที Kid. He is probably thinking, what the heck is going on? เล่นบาสกับกูปะ เล่นไม่เป็น I mean, in Sotish you could รู้ play. แล้วมึงเล่นไม่ Come เป็น on. จะให้ไปเก็บลูกให้ บอกไม่เล่นไง จะไปไหนก็ไปไป กูอยากอยู่คนเดียว That is not gonna work. อยู่คนเดียวก็บ่นเหงาก็มีคนอยู่ด้วยก็บ่นรำคาญ มึงนี่แม่ง เอาใจยากยิ่งกว่าผู้หญิงอีกนะ Then we can turn to him. แล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่เอาใจยากด้วย มึงอย่ามาสเตอริโอไทป์ชาวบ้านเขาได้ปะ ก็มึงจะเครียดทำไมเนี่ย แล้วมึงจะทำตัวน่ารำคาญทำไมอ่ะ You know you're speaking really loudly in class.
It's watching him try to change the past and just probably making it worse. Because he was just genuinely trying to be nice to him. You say you have no friends and then you treat someone like this. There are ways to change the past without it leading to anything romantic between you two. Just be honest and upfront. Take action. But notice how he runs after him? I don't think he realizes how much like a couple they actually are already. อะไรวะ ทำไมแค่นี้ต้องโกรธกันด้วยอ่ะ Yes. กูไม่ได้โกรธซะหน่อย แค่เห็นว่ามึงน่าจะทำผิดคนเดียวได้ เนี่ยนะไม่โกรธ ตัวก็ใหญ่แต่ทำมาเป็นใจเล็กใจน้อยไม่ได้นะมึงอ่ะ ทำไม มึงแคร์กูด้วยอ่ะ Yes. Yes, he does. Liar. กูก็แค่ไม่อยากให้มึงโกรธกูนานอ่ะ See? กูเคยทำให้เพื่อนกูโกรธแล้วกูไม่ง้ออ่ะ สุดท้ายมันก็ Yeah. I wonder how when their friendship ended bad. แคร์ก็บอกว่าแคร์ดิ จะพูดอะไรให้ยืดยาว Yes. Be direct. Oh, he's remembering that, เฮ้ย okay. มึงแม่ง กูไม่น่าเดินตามมันเลยว่ะ เฮ้ย กูหิวแล้วว่ะ ไปเถอะ But that's interesting. He looked at him in a different light there, and then he remembered the kiss, but it's clear that he's getting these feelings arising in him, and then he remembers the kiss, and it's probably shocking him. He smiles so cool. I like how she's so rude to him, smiles at him. But yeah, I really am enjoying how they're portraying his feelings and how he's still so conflicted without realizing he is at จริง points. น้องพี่ควบคุมความหล่อไม่ได้จริงๆว่ะ Whatever. เหรอ มันหน้าเหมือนกันนะมึงอ่ะ แต่กูไม่กล้าพูดนะคำเนี้ย No, you wouldn't. You would do it too. Yeah, see, look, he's imagining him in different ways now. He's doing this again. รู้แค่นี้มึงกินไม่อิ่มหรอก สั่งเพิ่มอีกจานเลยไหมล่ะ อุ๊ย อุ๊ย Uh-huh. เฮ้ย เฮ้ย That was really good. แต่มองหน้ากู He's just now looking at every little bit of him เมื่อไร and becoming more and more attracted to it. เปล่าเฮียอะไร มองหน้ากูพูดด้วย มึงก็ไม่คุย Because he was กู dreaming about you. Your lips. มึงชอบกูอ่ะ ชอบเฮียอะไรล่ะ ไม่ได้ชอบ เฮ้ย มึงหน้าแดงทำไมอ่ะ Mm-hmm. แดงอะไรไม่ได้แดง เฮ้ย ก็เห็นอยู่ว่าแดง กูเผ็ดมึงดูพริกดิ เนี่ย He likes you. เฮ้ย เอาดี มึงชอบกูก็บอกตรงๆได้นะเว้ย กูชินแล้วแหละมีคนมาชอบกูเยอะ Okay, we get it. We get it. You're attracted. That's confession number 2 this episode, right? กูไม่ได้ชอบมึง และกูไม่เคยคิดอะไรกับมึง That's กูมี confession คนที่ number กูชอบอยู่ 2. แล้ว ชื่อแพรไหมมึงเข้าใจไหมขำเฮียอะไร แกแห่งมึงนี่ And I'm not talking about the Don't be kiss. like I'm talking about this is confession in แต่ the กูไม่สนุก past. ด้วย You hurt his feelings. พี่แสง มึงมาเคลียร์กูหน่อยดิ Oh, not you again. Before we got rid of you. พวกมึงคุยกันไปเลยนะไปแดกข้าวในห้องน้ำแล้ว Yeah, I get why he's upset with the joking and how he says things. I get why he hurt his feelings in that moment. สรุปเมื่อคืนเป็นเฮียอะไร กูแค่โมโหที่มึงพูดอ่ะ How are you going to be upset at Pisang with the way you talk and treat people?
มึงรู้ Your ตัว little ปะ bag. ว่าช่วงนี้มึงเปลี่ยนไปอะ อะไรวะ เราแม่งเพื่อนกันนะเว้ย I แต่ don't เดี๋ยวนี้มึงแยกตัวอะมี Why อะไร do I มึ want ง to คุ be ยกับ friends กู with you? มึงมีปัญหาอะไรกับกูปะพูดไปดิ มึงจะต่อยกับกูเลยไหมล่ะ I do. That actor does a good job of being ปัญหา annoying. ปากของมึงแม่งเขี้ยวเว้ยน็อต ความคิดมึงด้วย แค่นั้นเลยเว้ย เคลียร์ปะมึงไม่ต้องสนใจนะเว้ย กูเปลี่ยนมายังไง มึงเองอะหัดเปลี่ยนบ้างเถอะ Correct. Dick. He's not wrong though. I know he's ปี young แส and ง he ภายน can อกถึงจะดู change, เป็นแบบนั้นน่ะ but เขาโดดเดี่ยว still, มากเลยนะ come on. The fact that he's actually eating in the bathroom. That is grim. บอกอะไรวะ You. เคยเห็นคนกินข้าวในห้องน้ำเนี่ย No, because I have, but it's disgusting. At least he didn't waste his food. I respect that. กวิ อ้าวแพ้ เราปีแสงอะ Yep. Of course she's gonna be looking for him. ไม่รู้เหมื Makes อนกัน sense. อะแล้วนี่แพ้อยู่คนเดียวเหรอ ขวัญน่ะ ขวัญไปกินข้าวที่บ้านอะ Ah. กวิกินข้าวยัง Oh, they're gonna be eating together again? โอ้ยยังเลยอะโอ้ยกำลังหิวพอดีเลย ไปกินข้าวกัน มาแล้วครับ He's gonna end up น้ำปีโป้ getting really sick from overeating. รู้ได้ไงว่าเราชอบกินน้ำนี้อะ อ๋อ ก็ตั้งแต่ตอน Because he was your, secret buddy. อ๋อกวินี่น่ารักเนาะ I can't tell if she's just meaning it in a kind of เวลาเรา sweet, เห็น like, ปีแสง brother way, อ or ยู่ she's ด้วย actually กัน starting to see something. เหมือนเป็นเพื่อนกันที่คบกันมาหลายปีเลยอะ เฮ้ยโทษที ไม่เป็นไร คือก็ดีแล้วแหละปีแสงจะได้มีเพื่อนบ้างอะ แต่ว่า She means real แพ้กับ friends. ปีแสงก็สนิทกันไม่ใช่หรอ Not really, I guess. นอก They're จาก not เรา that ที่พ่อ close. แม่รู้จักกันตั้งแต่เด็กก็เลยสนิทกันอะปีแสงก็ไม่ค่อยมีเพื่อนแล้วแหละ ปีแสงภายนอกถึงจะดูเป็นแบบนั้นน่ะ So he's quite lonely Oh, what? himself. เขาโดดเดี่ยวมากเลยนะ That's a running theme throughout this. Also, it's just nice to have her alive in episodes. แต่เดี๋ยวนี้ก็ห่างออกมา เราก็ไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรกัน Because Not is not a good person at times. แต่ตอนนี้เราเห็นว่าปีแสงสนิทกับกวิ เราก็โอเคนะ That's kind of hard to take there, because imagine, how would you take that? Like when she speaks like that, when you like her, when you think, I would be thinking, oh, maybe I don't stand a chance. คือ เรายังไม่รู้เลยอะแพร ไปเถอะงานมีตติ้งมันจัดแค่ปีละครั้งเองนะ Okay. เราไม่อยากให้ Get เธอพลาดอะ together. งั้น เดี๋ยวว่ากันแล้วกันนะ Because I also don't want him getting with Pear because couldn't get with Carly and she was the second choice. I want her to be his choice and all of that. Not just because you couldn't get someone else. แพรโทรศัพท์ ลืมเลยอ่ะ thank you Okay, how are you forgetting your phone? ปีแสง You gonna ขอถาม confirm? อะไรหน่อยดิ Do you like me? เราเห็นเฟรนด์ใน Facebook เธอลดไปเกินครึ่งเลยอะ Oh, okay. เกิดอะไรขึ้นหรอ Interesting about Facebook. I forgot how popular it was at one point. พอถึงจุดหนึ่งอะเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนเราจะรับแอดคนมาเยอะแยะอะมันก็เหมือนเราซื้อเสื้อผ้ามาเยอะไปอะถึงวันหนึ่งเราก็ต้องโละ So he only kept ชุดที่เราอยากใส่ what he cared about. แค่นั้นเอง เราไม่ได้ depress หรือว่าดราม่าอะไรหรอก ไม่ต้องห่วง No, I get that. Sometimes Okay. people are so desperate to just back then ไหนๆเธอ just ก็ to ลง have แล้ว so อะ many people shown as their เข้าไป friends, but they didn't even know or like them. เราว่า You see? ไม่ดีกว่า
Oh? เราเริ่มง่วงแล้วอะเดี๋ยวพ่อเธอชวนดื่มอีก Oh. งั้นฝากสวัสดีพ่อด้วยนะ She really tries with him. Mm. Like, she really does. And he กับพี่ genuinely does reject her, but in a very kind of honest way. But he's not rude about it. มึงเคยโดดเดี่ยวด้วยเหรอ มีแต่คนล้อมหน้าล้อมหลัง จะไปโดดเดี่ยวอะไรวะ I said it before, you could be surrounded by everyone and be the loneliest person there. Oh, he's smiling. I hate the fact that in so many shows they have a drink and then drive. Oh, has he got the guys together so they can make up, him and Nod? กินกินเลยมึงหยิบแก้วให้ปีแสงแก้วหนึ่งนี่ มึงคิดไงอยากแดกเหล้าวะกุย ไง กินเลย Yeah, he's trying to get them to be friends again. Shift in อยู่ music. ดีไอ้กวีก็ชวนพวกกูมาแดกเหล้ากับมันเนี่ย ไม่คิดว่ามันจะชวนมึงด้วยนะ เอาเว้ย แก้วอะไรวะ Because obviously him and Max, he doesn't want เฮ้ย that to พวกมึง happen. สอง Thing is though, once you start drinking more and more, especially if you're angry with someone, you'll come out if you two are there. หมดแก้วดิ หมดแล้วเนี่ย เอาหน่อยเอาหน่อย Don't let them force you to down drinks. You see, this I don't like. This is why you're not a good friend, Nod. Also, there are other people there whose drinks are not finished. มึงนี่ก็เป็นคนใช้ได้เหมือนกันนะ You're เดี๋ยว not. ต่อไปนี้นะ มึงก็มาเป็นเพื่อนกับพวกกู เดี๋ยวกูชวนแดกเหล้าออกมาด้วยนะมึงอ่ะ ตอนแรกนะ กูก็กลัวเว้ย กูจะเข้ากับพวกมึง I really wouldn't want to get along with them. They don't have good จริงๆพว intentions, ก it มึงไม่โอ seems. เคว่ะ ไอ้น็อต กูดีใจกับมึงด้วยนะเว้ย ต่อไปมึงจะเป็นนักเขียนที่ดังมาก Did you just เฮียอะไรอะ did you just give away? Don't do that. Do not give away what they're gonna be เชื่ doing. อกูดิวะ ต่อไปนะเว้ย งานเขียนของมึงอ่ะ จะดังมาก Oh, he's supposed to be the ชีวิตต่อไปของ writer of มึง this จะดี story. มากๆเลยเว้ย เสียแม่งแค่อย่างเดียวนิสัย He was about to say the truth there. กินก็ต่อไปคน มา Well, he was so close to what he was really going to say about him. But see how some people could be the worst people in the world, they still will succeed. พี่แสงไม่กินหน่อยวะ กินดิ ไปชน ไม่ กูขับรถ Thank you. Finally. เอ็นข้าวไก่ไหมเอาไหม I've already eaten. สงสัยอิ่มแล้วล่ะ I mean, they did just have an argument, him and Not. พวกมึงสองคนอ่ะ สนิทกันไม่ใช่เหรอวะ กูกับมันเรียนห้องเดียวกันมาตั้งแต่ม.ปลาย เด็กชายล้วนนะมึง You just grown คนอื่นแม่ง apart. ก็ไปเรียนวิศวะกันหมดแล้ว มีกูกับมันเนี่ยมาเรียนมนุษย์ แต่ก็นะ วันหนึ่งแม่งก็เห็นผู้หญิงดีกว่าเพื่อนว่ะ เอ้ยใจเย็นวะใจเย็น Okay, and that's what you're upset about? อ่ะกูคิดเอง Then again, they are really young. คือกูไม่รู้ว่าพวกมึงทะเลาะอะไรกันนะเว้ย แต่เป็นเพื่อนสนิทกันน่ะ มีอะไรค่อยๆคุยกันดิวะ Same for you and นะ Max. เว้ย กูนะอยากทะเลาะกับมัน กูไม่เคยอยากทะเลาะเฮี้ยอะไรกับมันเลยเว้ย มึงถามแม่งดูดิ แม่งเป็นเฮี้ยอะไรกับกู But maybe it's the way he said it's the way you ไม่ talk. ชอบแค่เนี้ยดราม่าเฮี้ยอะไรก็ไม่รู้ กูบอกมึงแล้วไง กูกับแพรเป็นแค่เพื่อนกัน ก็ถ้ามึงไม่ได้ชอบอ่ะ มึงจะโมโหทำเฮี้ยตอนที่กู You didn't say you just hit on her, you said อ้างเหี้ย other ไม่รู้ things. มึงจะกักใช่ปะ กักเฮียอะไร เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิวะ He called you out earlier. How are you not remembering that? คืองี้เว้ย กูชอบแพร And he's helping him. ไอพี่แสงมันเลยช่วยส่งสัญญาณให้มึงถอยออกไปให้กูเฉย ไม่ใช่ซะหน่อย โหพี่แสง กูขอบใจมึงมากนะเว้ย
ที่มึงช่วย But กูอะ I can do it on my own now. แต่กูทนไม่ได้ที่เห็นมึงสองคนทะเลาะกันแบบเนี้ยมีอะไรค่อยๆคุยกันดิวะ มึงชอบแพงจริงเหรอวะ Yeah, he does. มึงไม่ได้เป็นแฟนกับ ไอ้แม็ก นั่นแหละ โอ้โห What? กูจะไปเป็นแฟนกับมันได้ไงวะ Oh, so that's why their friendship broke up? มึงชอบแพงจริงเหรอวะ They thought so. He didn't like them thinking Max and him. Ah. กูแค่อยากลองจีบแพรดูเฉยๆอะแต่ถ้ามึงชอบจริงๆนะกวิกูถอยให้มึงได้อยู่แล้วเว้ย แค่ผู้หญิงคนเดียว กูให้เพื่อนได้อยู่แล้ว Alright, boy, shut up. เอาเป็นว่า No, because the way he's speaking to you're more upset that a girl apparently จับมือ got หน่อย between your จับมือ friendship. There's something going on between you, not. กูไม่เข้าใจว่ามึงพยายามทำอะไรวะกวี ปีแสงเดี๋ยว Oh, you got there already? Wait, what? You were sat down and you got there already? เป็นเฮียอะไรเนี่ย กูกำลังพยายามทำให้มึงกลับมาสนิทกับไอ้น็อตอยู่นะเว้ย กูขอให้มึงทำเหรอ Yeah, that's อ true. ย่าไป He ยุ่งกับ didn't. กูไม่ได้อยากกลับไปเป็นเพื่อนกับพวกแม่ง เอ้าทำไมอ่ะ เพื่อนคือคนที่กูอยู่ด้วยแล้วสบายใจ Mm-hmm. ถ้ากูจะเป็นเพื่อนกับใครอ่ะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกแบบนั้น That's true. จะแยกตัวออกมาแล้วมึงจะทำไมวะ ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอวะ ดิ กูแค่อยากให้มึงกลับมาสนิทกับไอ้น็อตอ่ะ จะได้ไม่ต้องมาสนิทกับกู Ouch. That was a really sucky thing to say. Yeah, that was a really sucky thing to say. We understand it's because he's the whole kiss thing, but yeah, seriously. เอาใหม่ กูพูดผิด กูขอพูดใหม่ มึงเป็นเพื่อนกับกูได้เว้ย แต่มันต้องมีระยะห่างบ้าง ไม่ใช่มาตัวติดกับกูตลอดเวลาแบบนี้ Wow, you're saying it all wrong. ทำไมวะ มันก็คงเป็นอย่างที่มึงบอกกูมั้ง เพื่อน คือคนที่อยู่ด้วย So you're saying he makes you แล้ว uncomfortable? แล้วมึงไม่สบายใจเหรอ ไม่ปลอดภัยด้วย Oh. Wow. And unsafe. ทีหลังนะ มึงก็แค่บอกกูตรงๆก็พอ โถ่ยพี่แสง You can't run after someone after you said that. You literally said you feel unsafe around him. มึงจะตามกูมาทำไมวะ ไหนบอกอยู่กูแล้วไม่ปลอดภัยไม่ใช่เหรอ Yeah. กูเอาเงินมาคืนมึง Oh. Okay. ค่าของขวัญแพรอะ Thank you. I'll be taking that money back. Yep. Thank you. จะงอนอะไรอีกวะ Because you just did a terrible thing. You literally just said he makes you feel not just uncomfortable but unsafe, and you're not understanding how that's a really จะเอาไง crappy thing to do. That's not what a friend does. The lighting is really nice. Did you see the blue, the purples? ถึงจะมีโอกาสเริ่มต้นใหม่สักกี่ครั้ง You still mess โจ it ทย์ up? ที่ยากที่สุดในชีวิต ที่ให้ตายยังไงผมก็ไม่เคยทำมันได้ดี ก็ยังคงเป็นเรื่องนี้เสมอ Oh, there's the ใคร toy. บ้างที่ผมควรเก็บรักษาไว้ I wonder if it's still there in the future. และใครบ้าง ที่ผมควรจะตัดเขาออกไป ถามว่ามันจะมีทางไหนไหม ที่จะช่วยให้ผม What's gonna happen when he ได้ goes back to the future? ว่าผมเลือกได้อย่างถูกต้องจริง Get on the coach. Hello. But he's now confessed to people, so they're gonna ask ไม่ him เยี่ยม about จ her. ริงๆด้วยอ่ะ ต้องสนุกแน่เลย Uh-huh. I mean, we knew it was him. It was just the shift in music. I was like, okay.
Yeah, it's awkward now. Okay, let's see what this moment's gonna reveal. He thinks he saved it all. ค้นหาผลรางวัลลอตเตอรี่งวดวันที่ So he's a millionaire? 16 เอาวะ ถูกมันตั้ง 20,000 เสียดายหารางวัลที่ 1 ไม่เจอ แต่ได้เลขท้าย 2 ตัวมาตั้ง 10 ใบ มีเงินไปใช้หนี้ Not really. แถมยังมีเงินไปเที่ยวมีตติ้งอีกเว้ย โอ้ Be careful what you're doing here. Okay, some really good moments in this episode. And also some kind of hurtful things said. I could understand why Pisang doesn't like not. There's the whole thing of Pisang's change, but he even said it. I like to be comfortable around people. Not doesn't talk, especially about women, in the best way. And obviously they are very young, they're very juvenile, him and that group of guys. But he seems really upset about a woman getting in between their friendship. Now, I don't know if they're going to have this where not has feelings for Pisang, but it seems a bit childish that you're upset over that. If you're really truly friends, that wouldn't be something to separate you. I felt really, really bad for Pisang at the end there, where Howie said he felt not just uncomfortable but unsafe with him. Those were two really harsh things to say, especially about someone that has helped you with Pear, has kind of been a friend to you, at least trying. I know obviously it's because he knows what happens in the future, but that still was a really sucky way for him to do it, and the way he spoke to him. So I felt really bad for him in that moment. There were some really interesting moments with Pear as well. I'm glad that we're going to see a bit more, especially as they're going on a trip. So we get to have her a little bit more when she was speaking to her friend in the car. And, you know, it's very clear she likes Pisang. She's been trying for a while. She wants him to come into the house because they've known each other for so long, but he's just not interested. And he's shown that repeatedly. So then you also wonder, did he just go with her because he couldn't get Kawi? And so he was just like, fine. Which is not the best way to be with someone, but they ended up getting married. So it clearly worked out for both of them. I'm very curious about the whole Max thing because they gave us another little snippet of why him and Howie are not friends, which is there was a rumor they were dating, so I'm guessing Howie got uncomfortable with that, so distanced himself instead of talking to his friend or saying to people, we're not a couple. So that was interesting because I wonder if Max and Not could get together. I mean, Not's a character that they can easily change as the show goes on and make him more likable. Because right now he's just a typical young guy, but there's ways that they can change his character. You never know. We are only at episode 3. There's so much more to go. But yeah, the whole changing it, the fact that we were told that there's a limited amount of times he can change things, so be careful in what you change. And they mentioned his father again. So there's these constant references, which is his father being sick, the picture of the father. Then when he's graduating, his father's not there. So yeah, when you see things like that, that's the kind of constant I've noticed, that has never changed, that he still loses his father. That is something that, you know, I think is really well done, that they're not trying to change everything. That means there will be hardships, there will be heartbreak. He can't change everything. And also he's also focused more on trying to get with Pear. But I do think Howie is doing it the wrong way, bringing those group of guys together, especially when he knew there was a friction between them. And their friction was clearly different to his and Max. But I hope we get to see Max a little bit more. We're only getting small snippets, and I really would like to know a lot more, because I feel like we're getting to that stage now where we can find out. Obviously, we want to know if their friendship can be fixed, because he does feel guilty for the way he treated Max. And that is something that at least he's understanding about himself. And so again, these are things that about friendship, family, relationships that we wish we could change. And he's getting the chance. So I feel like some people might vicariously live through these moments for him and wish they could change things. I think there is something in our lives that at least most of us can say at least one thing that we wish we could have changed. And this is just bringing it back to reality for that. And I like that they shared the toy and that he won it for him. I wonder if the toy's always going to be there now when so we'll see that. Yeah, it's just so interesting because obviously
in the future he kissed him, but we don't know what it's going to be like because their friendship right now is a bit fractured in the past. And him going back to find out the lottery, that's, not gonna lie, that was going through my head from the first episode when it happened. I was like, you would go back, wouldn't you, and find out like the lottery numbers. The fact that he couldn't get all the numbers but could get the last two is so Cowie. So that was really good. Plus, something he doesn't realize he does, which is he constantly seeks out Pisang. Sometimes not for the best reasons, but he constantly seeks him out. Every time Pisang walks away and he's upset, he follows him to sort it out and try and fix it. Again, it doesn't always work out. Usually doesn't say the right thing, but I've noticed that he contacts him. He was thinking about the kiss numerous times. He was looking at him in a different light, as if he was seeing a halo glow around Pisang. So there are things that he does that obviously are scaring him because he doesn't fully understand. But genuinely, they already act like a couple. He constantly seeks him out. But there was that nice moment where Pear said he actually is Pisang is a very lonely guy. He doesn't keep many friends, and we can see why. He has to feel comfortable with them. And that was actually something he could relate to with Cowie. And then obviously, I don't know, I would be upset with Cowie with the way he spoke, but I'm sure they'll rectify it, hopefully in the next episode or the next 2 episodes. But, you know, we have to see also where it goes with Pear. Because will she start to develop feelings for Cowie? Because obviously she's so nice towards him and she's constantly talking to him, things like that. But again, she's just genuinely a sweet person. There were some really nice moments in this episode. Some really sad moments too, in terms of how people spoke to one another. And that just kind of leaves you intrigued for what's to come. How are they going to rectify their friendship? How is he going to make up with Max? How does Pear come into this more? How her feelings? I'd like to know a bit more about her feelings as well. We've got little snippets of it, but I would like to know a little bit more. I'd like an episode dedicated to one of the recurring characters, just to see what was going on in their lives as well. I think that would be nice. But overall, a really good episode. Thank you for watching.